Nii, Simon, siis mina olen dirigent ja köhime nüüd hääled ikka ilusti puhtaks ja nii, ja Simon siis, kes kaasa ei laula, saab kuuli, Simon siis, kes valesti laulab, saab kuuli, Simon siis, kes üldse suud lahti ei tee, saab kuuli, Simon siis nüüd 1, 2, 3 ja laulge. Nüüd laulame Meri on, meri jääb, meri olema peab. Nii, 3, 2, 1, läks! Meri on joon, meri jääb, meri olema, me peaks üks saama. Saite kõik viied, Simon, siis te istute siia. Meri on!